Ali ŋa hakkiloolu tu. Ala maŋ tara siinoo la. Ala ye kayiroo le duŋ ntolu la. Kayiroo miŋ ye a loŋ ko ntolu ɲanta a ke la le ka wo kayiroo sabatindi. Niŋ Ala ye kayiroo dii i la, i ye fitinoo ɲori wo kayiroo kono, kayiroo ka yelema le a ye ke fitinoo ti. Ala ye kayiroo dii ntolu la le. Bari Gambiyankoolu, n ka miŋ fo ɲoo ye maŋ ke wo ti faŋ. N ka a fo ɲoo ye haa, Gambiyankoolu, ntolu hiinata le. Ntolu mu kiliŋolu le ti. Ntolu ka balafaa ɲoo ye le. Ntolu ka sabari le. Ntolu maŋ ke wo ti. Ntolu maŋ ke wo ti, n ka n faŋolu le tentu, n ka n faŋolu falikulu tentu. Hani ye a tara ntolu ŋa a loŋ ko deep down, ntolu maŋ ke wolu ti. Niŋ Gambiya mu nuŋ wo ti kunuŋ, Yaya Jammeh ye Gambiya bondi woto le, keeɲaa miŋ ye a loŋ ko Gambiya diŋolu be balafaa la ɲoo ye. Bari niŋ i ye Yaya Jammeh bondi, Yaya Jammeh be mantooroo miŋ ke kaŋ Gambiya diŋolu la, kabiriŋ a military la, fo a police la, fo a civil service, fo a cabinet, fo a MP. Niŋ i ye Yaya Jammeh bondi, Gambiya diŋo bee ɲanta seewoo la le, n bee ŋa laa ɲoo kaŋ. Militairoolu ye n faasaa. Bari moolu ye jayiroolu ke jaŋ ne, jayiri kenseŋolu. I ye moolu ke heroolu ti le, minnu mu zero ti. Bari i ye moolu fanaŋ ke zeroolu ti le, minnu mu heroolu ti. A bee mu ate ɲiŋ naafikeeyaa kiliŋo le ti. Ntolu bee le denta Gambiya la. Laaraŋo la janoo, pajaasoo la janoo, wo buka daboo kaari. Niŋ ite ye a miira i be tubaabuduu jaŋ ne, bari i ye investmentoo le ke Gambiya, i ye buŋolu le loo Gambiya. Niŋ Yaya Jammeh ye keloo wulindi luŋo miŋ na, ite la wo manankuŋolu be kasaara le minnu be Gambiya. So, ali kana ɲoo neenee. Ɲiŋ ne ye a saabu feŋ wo feŋ ye a tara nuŋ i ye Facebook soto, i ye Facebook live ke. Duniyaa moolu be jiibeeroo le la de. Duniyaa bee le be jiibeeroo la, because Facebook is universal. Facebook maŋ frontière soto. Fo China de, a buka duŋ wo to. Bari niŋ i naata a jiibee, duniyaa Facebook ye duniyaa bee ke kiliŋ ne ti. Niŋ ite ye Facebook video kiliŋ ke, walla i ye Facebook post kiliŋ ke, moo le be tara la China miŋ be wo je la. A ye a tara wo ka bula ite nooma le kabiriŋ wo saŋolu bee la, a maŋ i je miŋ na, a naata i je wo la. Walla n be moolu sasi la, n be i yaamari la, bari n be muruŋ na, n be leetaroo kii le. Moolu minnu ye a loŋ ko i ye Facebook live ke, i ko ŋa Yaya Jammeh tu jee, Gambiya ntolu le mu kiliŋolu ti. Ali n kana fitinoo ke. Ali ŋa tribalism tu jee. Kuu jamaa jamaa le fota Facebook from Friday to Friday. Wo kuu jamaalu minnu ye a loŋ ko i fota Facebook from Friday to Friday, bii duniyaa moo be daa wo daa, moo bee ye a loŋ ne ko Yaya Jammeh pareeta fitinoo la. Duniyaa bee ye a loŋ ne ko Yaya Jammeh pareeta ka Gambiya jani. Walla alitolu minnu ye a loŋ ko ali ye Facebook ke nuŋ, ali taa ali ye Facebook ke komi nte ŋa a ke ɲaamiŋ. Facebook siyaata ɲaamiŋ ɲiŋ Friday to Friday. Ali n bee ŋa taa ŋa Facebook ke ŋa a fo Yaya Jammeh jii. Ali n bee ŋa taa ŋa Facebook ke ŋa UN kalamutandi. Ali n bee ŋa taa ŋa Facebook ke ŋa AU kalamutandi ko ntolu Gambiya diŋolu, we are concerned. Bari niŋ n maŋ wo ke, already, alitolu miŋ buka diyaamu, ali diyaamuta, ali a loŋ ko moo jamaa le be ali too fo kaŋ de, i ye ali jiibee le ko ali mu suluu saajiimaalu le ti. Ali a tandi wo moolu la ko alitolu maŋ ke suluu saajiimaalu ti. Niŋ i ye a je foloo to ali buka diyaamu, ali maŋ lafi le ka ke ko ntolu, ntolu minnu ye a loŋ ko n ka Yaya Jammeh kusaji. Bari ntolu minnu ye a loŋ ko n ka Yaya Jammeh woto, aniŋ ntolu minnu ye a loŋ ko n ka Yaya Jammeh buusu. Walla ali taa ali ye kumoo ɲiiɲandi Yaya Jammeh, bari alitolu mu kumoo ɲiiɲandilaalu le ti. Ali a fo a ye ko Gambia le warata ate ti, ate niŋ a la Zainabu, aniŋ a la Muhammed, aniŋ a la, Gambia le warata itolu ti. Ali taa ali ye Facebookolu faa, ali ye a fo Yaya Jammeh ko fitinoo bula. Komi ali ye Facebookolu ke ɲaamiŋ, ali ko moolu ye suwolu kono, ali foɲo ka taa joolaalu nooma. Hani ye a tara moo maŋ taa joolaalu nooma. Ali Facebookolu dadaa, ali taa rajoolu to, ali kudoolu ke miŋ ye a loŋ ko ali be messageoo fintindi la. Ali a fo Yaya Jammeh ko, a ye fitinoo bula. Fitinoo te ate wati la. Fitinoo ka kaburu kutoo le siyandi. Fitinoo ka moolu la developmentoo le seyindi kooma. Bari fitinoo ka bankoo le jani. Bayiri ŋa a je le, ŋa ɲiŋ fo jaŋ ne, n ko Kongo le feŋo soto ntelu ti. Bari bii Kongo jiibee, i be janjandiŋ duniyaa bee kono. Syria le ye feŋolu soto ntelu ti. Bii Syria be janjandiŋ duniyaa bee kono. Jumaa le ye Syria janjandi duniyaa kono? Syria la peresidaŋo, Bashar Assad. Ɲiŋ ne ye Syrianoolu janjandi duniyaa bee kono. Fo ntolu Gambiyankoolu n janjanta duniyaa kono ɲaamiŋ, fo n lafita le saayiŋ n na alifaalu fanaŋ ka wuli Jaara, n na alifaalu ka wuli Kombo, n na alifaalu ka wuli Badibu, n na alifaalu ka wuli boloŋ kono, i ka bori ka taa Senegal. Kaatu ɲiŋ n na alifaalu wolu te naa noo jaŋ de, miŋ be visa soto la a te siyaa la, anduŋ i te taama noo la ka naa jaŋ, i te bula, i te naa noo niŋ baagu la. So i bi taa daamiŋ doroŋ wo le mu Senegal ti. Ite be siiriŋ jaŋ, i ko i daa te politikoo to. I ye Yaya Jammeh bondi jee, i naata i ko i daa be politikoo to le ko teema kuuraŋo. Walla saayiŋ baturoo banta le, because niŋ i ye i batu, i la alifaa be ke la refugee ti somewhere, because Yaya Jammeh ye ite je le. Yaya Jammeh la moolu ye i je le, because n nene maŋ a moyi ko moo taata Gambia, airport to Yaya Jammeh naata jee a ye i arrest. Yaya la systemo wo le ka i arrest. So niŋ Yaya maŋ i je, Yaya la systemo wo ye i je le. So ɲiŋ ne ye a saabu jeeri kummaata, n se daŋ jaŋ, waatoo taata le. Bari n be miŋ fo la moolu ye doroŋ, wo lemu ɲiŋ ti ko Gambiyankoolu, ali kana soŋ Yaya ye i yabu. Yaya Jammeh pareeta i yabu le, ali kana soŋ a ye i yabu. A ye i yabu le fo ka baŋ. A ye muta a taa ti. A ye bankoo ke a taa ti. A ye bankoo moolu ke a taa ti. A ye bankoo kono kara feŋolu ke a taa ti. Saayiŋ a tuta ntolu le bulu. Bayiri ntolu, ŋa ɲiŋ fo de kabiriŋ n ko, miŋ be keriŋ, a be datoo la. Bari Yara faŋ be tooɲaa la. N ko miŋ be keriŋ, ntolu maŋ ke moolu ti minnu ye a loŋ ko karte fayoo le ye a saabu ŋa ɲiŋ stade. Sanji 20 be ɲiŋ kono le, kabiriŋ Yaya naata saŋo miŋ na wo niŋ bii la, nte Pa Modou Bojang, aniŋ ŋa moo doolu loŋ, wolu nene maŋ a fo Yaya ye, bari a la ɲiŋ kuu kaari wo beteyaata le. Yaya nene maŋ kuu bete ke. Ali kuu bete kiliŋ fo n ye Yaya miŋ ke Gambia, kuu betoolu kono. Ali kiliŋ doroŋ fo n ye. Nte wo maŋ a je. Niŋ i ye a fo i ko a cewolu loo, a cewo a ye wo loo muŋ ne la? Niŋ Yaya Jammeh ka a fo n ye ko ŋa ɲiŋ niŋ ɲiŋ ne loo, ŋa ɲiŋ niŋ ɲiŋ ne ke, wo le mu a la dookuwo ti, ŋa a taa wo le la. Niŋ nte ŋa ite taa bindee la, n ye i joo, n ko i ko taa n na kunkoo to, i be bindee le ke la n ye, bari n ye ɲiŋ kunkoo bayi, n be i joo la jelu le la? I ko n ye ko i be n joo la 200 la, n ko ok. I taata kunkoo to, i dookuwo ke, n ye i joo wo 200 la. Fo i ɲanta naa la sapu la nte ye le, i ka a fo n ye ko i maŋ ɲaŋ na nte feeyaa la kaatu ko nte le i la kunkoo bindee. Ŋa Yaya Jammeh taa peresidaŋyaa la, n ka a joo Gambia la kodoo le la, puru ɲiŋ kamma la a ye tambi mansakundaa ɲaato, mansakundaa ye dookuwo ke. Niŋ mansakundaa ye wo dookuwo ke, a maŋ ke ko Yaya Jammeh le ye wo dookuwo ke de. Ntelu le ye Yaya Jammeh bula dookuwo la puru a ye wo ke. So, ali ŋa hakkiloolu tu wo to, ntolu dammaalu loŋ, bari n kanta kuwo to, teko teko wo ti jee. Anduŋ n be kumoo kumfaa la miŋ na bii, wo lemu ɲiŋ ti ko, n nene ka ɲiŋ fo le, bari n maŋ a loŋ fo moo Mandinka diŋolu ka i lamoyi le baŋ, fo Gambiyankoolu ka i lamoyi n na le n ka kumoolu miŋ fo. Bayiri Mandinkoo, wo maŋ ke Bojang dammaa ti, wo maŋ ke Siise dammaa ti, wo maŋ ke kaari fenke dammaa ti, kontoŋo maŋ ke Mandinkoo ti. Mandiŋ mu dulaa le ti, wo dulaa siilaalu wolu lemu Mandinkoolu ti. Niŋ ite bota Faraba le, ite mu Farabankoo le ti. Niŋ ite bota Badibu, ite mu Badibunkoo le ti. Niŋ ite bota Kombo, ite mu Kombonkoo le ti. Moolu minnu ye a loŋ ko wolu le bota Mandiŋ, wolu lemu Mandinkoolu ti. So Mandinkoo wari siyaata baake le ti. Bii doolu faŋ be Mandinkoolu neŋ na, yaara faŋ wolu faŋ mu Mandinkoolu le ti. Kaatu i bota Mandiŋ. Ɲiŋ ne ye a saabu n nene ŋa ɲininkaaroo ke n ko, Yaya Jammeh niŋ a ko Mandinkoo te sii la jaŋ, a be kontoŋolu le la baŋ, fo a be Mandinka kaŋ foolaalu le la baŋ? Bayiri niŋ i ye Mandinkoolu kontoŋo jiibee, i ye Siise soto Mandinkoolu kono le. I ye Siise soto Suruwaalu kono le. I ye Siise soto Faana Faanoolu kono le. A be ko le ko niŋ i naata a jiibee fanaŋ, i ye Tuure soto Mandinkoolu kono le. I ye Tuure soto Faana Faanoolu kono le. I ye Tuure soto Suruwaalu kono. I murunta i ye Tuure soto Sarahuleelu kono. Walla niŋ ite ko ite be Mandinkoolu le faa la, i be Tuure jumaa kiliŋ ne faa la? Kaatu ko Tuure bi jee miŋ ye a loŋ ko a mu Suruwaa ti, a ka Mandinka kaŋo fo. Tuure doo bi jee le miŋ ye a loŋ ko Sarakulee loŋ, a ka Mandinka kaŋo fo. Tuure doo bi jee miŋ mu Faana Faanoo ti, a ka Mandinka kaŋo fo. Fo niŋ i ye wo Tuure Faana Faanoo faa, i ko a ka Mandinka kaŋo le fo, fo i ye Mandinkoo le faa? Yaya Jammeh mu Toolee le ti. Toolee ɲaamendiŋo loŋ, bari toojee tajirantee loŋ. Yaya ɲanta ka stop before it is too late. So, miŋ bi jee doroŋ, wo le mu ɲiŋ ti ko, intellectualolu fanaŋ na dookuwo siita. Civil Society Forum, Civil Society Organization in the Gambia. Ŋa a je le kabiriŋ kampeeɲolu be keeriŋ, i ye m batandi ɲaamiŋ diyaamoolu la. Hani ye a tara ntolu ko i ko nene maŋ tolu je ɲiŋ kuwolu kono. Bari i ye kuwo bee le fo ko itolu be a kata kaŋ ne. Walla waatoo siita le, waatoo miŋ ye a loŋ ko the civil organization miŋ be Gambia, civil society, i ye kumandiroo ke, moo bee ye finti, moo bee ye tara Westfield, i ɲanta kumandiroo ke la le, hani a tara i kuŋo, n ko Zimbabwe jiibee jee le garaawuta ntolu yaa ti. Bari kumandiroo le ka ke moolu ye finti. Who is Yaya niŋ a ko moo kana finti, moo te finti la? Civil Society Forum, Civil Society Organization, i ye m batandi jaŋ baa, baa, baake le. Bayiri i naata le ko, i keta even stakeholders ti. Bii ka muŋ ne dispute bii ko, Adama Barrow, a maŋ ɲaŋ na minister faŋo bee ke la politicianolu ti, bari a ɲanta ka technocratolu taa le, ka i ke minister ti, wolu le mu the civil society ti. Bari saayiŋ, waatoo fele a siita, waatoo miŋ ye a loŋ ko, ali ɲanta ka bankoo bondi moo tajirantee bulu. Saayiŋ m be civil society jiibee la. Fo itolu be wuli la le, fo i te wuli la? Fo itolu be tambi la moolu ɲaato le, ko i te tambi la moolu ɲaato? Fo kabiriŋ coalitiono be selectiono ke la, electiono ke la pour ka flag bearer taa, ko civil society ye participationo miŋ ke, fo saayiŋ i be wo participation siifaa ke la le ka Jammeh jindi? Adama Barrow is here to stay. Adama Barrow is our president. Adama Barrow is the choice of the Gambian people. Adama Barrow is the future of the Gambia. Baadiŋolu, n ka miŋ fo wo le mu ɲiŋ ti ko, Adama Barrow maŋ taa daa wo daa. Adama Barrow loŋ Gambiyankoolu la peresidaŋo ti bii, ate loŋ Gambiyankoolu la peresidaŋo ti soo. Adama Barrow loŋ Gambiyankoolu la lafinnamoo ti, bari Adama Barrow wo le mu Gambia la kayiroo ti. Ɲiŋ ne ye a saabu, n ɲanta wuli la le, ŋa Adama Barrow toloo, hani ye a tara Gambia temporary, n be State House fula le soto la. Militeeroolu minnu be Gambia, alu kunka ali faŋo la. Bii suutoo Yaya Jammeh ɲandi a la fanoo ke, ali maŋ joloo bula a buloo la. Walla wo kamma la doroŋ, ali niŋ ali teeri kanuntee loŋ Pa Modou Bojang. Bii, n dunta sibitoo kono le fo ka baŋ. Ɲiŋ somondaa juunoolu la sibiti luŋo, December karoo, a tili 10 la. Ŋa ɲiŋ programoo samba ali naŋ wo waatoo le. Ŋa alu tentu, ŋa ali jayi, ali la lamoyiri kuu ɲiimaalu to, aniŋ ali la jiibeeroolu to. Moolu siyaata, minnu ye a loŋ ko ɲiŋ temboo to i be jiibeeroo la. Walla n lafita le moo wo moo ye ɲiŋ video i ye a share. Ɲiŋ kamma la a ye futa i la. A leetaroo ŋa a kii Yaya Jammeh le, n ko, Yaya Jammeh, n te i tu la jee, ntelu maŋ taa rely la on US government kaŋ, n maŋ taa rely la on British government kaŋ, n maŋ taa rely la moo wo moo kaŋ, bari Gambia diŋolu bee be tara la Mandinkoolu kooma, Mandinkoolu be bankoo bondi la, komiŋ ko Mandinkoolu la keebaalu ye bankoo bondi ɲaamiŋ, kabiriŋ bankoo be ɲataŋ kono tubaaboolu bulu. Niŋ alu denta kuwolu la, alitolu miŋ taa mu, ali feeroo ke ali ye kuwo ɲiŋ bondi. Jee kummaata baake. Ŋa a loŋ ko niŋ ɲiŋ programoo banta, sulu saajiimaa jamaa le be n kumandi la, i be textolu kii la n ɲe, i be n neŋ na. Bari ŋa miŋ fo ali ye, wo le mu ɲiŋ ti ko nte nendiroo mu n na karabaŋ jiyo ti, niŋ a naata ka Yaya Jammeh kelendi.